Umbutho we-Operation Dudula awugunqi kuluvo lwawo malunga nokubhaliswa kweevenkile zasekuhlaleni koomasipala basekhaya phakathi kwengxaki yokugula okubangelwa kukutya okunetyhefu kuzwelonke. Lo mbutho ochasene nabaphambukeli awufuni ukuba abemi bamazwe angaphandle babhalisele iivenkile zabo ngelithi ngabemi baseMzantsi Afrika kuphela ekufuneka bavunyelwe ukuba babhalise kwaye babe phambili kuqoqosho lwasezilokishini. Kusasa i-Operation Dudula iqonde ngqo kwiziko loluntu lwaseJabulani elaziwa nge-UBC ukuyokuthintela abemi bangaphandle ekubhaliseni iivenkile zabo. Ngethuba abanini beziphaza shop besajamelene nokuba balandele imigaqo-nkqubo eyiyo yokubhalisela amashishini wabo kwiintsuku ezingama-21. Iqela i-Operation Dudula lisamile kwelokuba kubekwe phambili abemi beli kwezi nkqubo zobhaliso. Yiyo loo nto ebutsheni banamhlanje begxothe abanini bamashishini bamazwe angaphandle kwii-ofisi zikamasipala eJabulani. We're back here at UBC. Sibathembisile ama-South Africans ukuthi will make sure ukuthi they are being prioritized for our registrations. But I mean, we received a call this morning ukuthi foreigners are packed and it's exactly what we've seen. But we managed to chase them away. They are all out manje, and this registration center is closed again. I mean, we can't have foreigners registering our businesses wabo. This is the second time that this center is being closed. We have South Africans, few of South Africans who want to come and register here. But manje, we said let's rather shut it down. Ekuqinisekiseni ukuba eli lithuba lokuba abemi beli ibe ngabo abathatha iintambo kolu shishino. Eli qela lisingise enkundleni ukunyanzelisa urhulumente ukuba avale zonke iivenkile zabemi bangaphandle de zibhaliswe. Thina as Operation Dudula, we have taken a stand, so we're taking the government to court because we want them to establish a panel that will talk about this issue. And one other thing is that we want to compel them during this whole process. Amaspaza shops are especially owned by foreigners must be closed, and only South Africans must continue to trade. Abama foreigner, they must be closed down. And I mean, people are angry after what happened in Diepkloof. Ekuqhubekeni neli dabi Operation Dudula ithi likhona ithemba loloyiso kuba abahlali baye belivisisa inyathelo nomyalezo wabo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eJabulani.